Það sé bara svona 30 ára fyrir að byrja að æfa. Fæðist á Akranesi og elst upp á Akranesi. Er hreinræktaður Akranesingur sem. Björn Bergmann, hann er fæddur 26. febrúar 1991 á sjúkrahúsi Akranes og hefur búið alla tíð á Skaganum þangað til hann fór í atvinnumennskuna í Noregi. Björn er eins hreinn og beinn að þeir verða. Einstaklega ljúfur drengur, mjög hreinskilinn, heiðarlegur og traustur strákur. Það er svona hans, ég er bara stæðst einkenni. Björn Bergmann er náttúrulega afskaplega ljúfur og góður drengur og maður bara, mann eftir honum bara frá því hann fæddist að hérna rosalega skapgóður, alltaf brosandi, kátur, léttur. En samt sem áður keppnismaður. Já, ég held að með þrjá eldri bræðir sem allir voru landsliðsmenn og atvinnumenn í fótbolta, það hefði legið beinast við fyrir hann að verða fótboltamaður. Pappan segði svo sem geta orðið líka sómasamlegu fótboltamaður hefði hann ekki verið sendur í sveit 6 ára. Hann fór líka allar æfingar og allt hjá hann, sko. Ef hann komst. Ef ég komst. Já. Ég var ekki alveg þar, sko, var á æfingarnar. Þeir fóru til Vestmanni, strákarnir, Bjarni og Tóta og Jói. Við fórum ekki, foreldrarnir fóru yfirleitt ekki með. En það, þegar hann var komin í þetta, þá var það þannig að þá fylgja foreldrarnir. Og fóruðu öll. Og í öll mót. Svo er eitt sem að mér finnst líka svolítið að það er, maður getur ekkert farið yfir sumari með þá með sér. Við fórum oft, bara tvö, að þeir fóru ekki með. Eins og keirum landið og ferðast og svolítið. Þeir hafa ekki séð mikið að landinu. Hann og Bjarni var sama afmælisdag og fæddust á sömu mínútinu líka. 15-15. Jú, það hefur alltaf verið mikill fjölskyldufótbolti kringum fjölskylduna, sérstaklega ala mömmu megin, jólafótboltinn sígildur og það er náttúrulega allt fullt að hæfileikum. Við vorum með risastóran garð þar sem við byggum fyrst og það var bara fótboltavöllur, bara endalaust. En ég var samt varna að vera bara með plastbolta inni, sko, þeir máttu ekki vera með leðubolta. Allir vasar, allar styttur. Allt brotið. Já, það var bara þannig. Og þó þau verið úti í fótbolta, í eitt skipti þá skutuðu svo í gluggann hjá mér að það fóru bara 4 styttur í á einu breti. Það var til dæmis á þegar að fóra vora, þá var tölvunni sem þá var frekar döpurindar, þá var henni pakkað, áskiptin á stötu var sagt upp og við vorum bara úti í fótbolta. Merkutinni var okkar svona helsti staður. Í sveitinni þá sem við bjuggum í 2 sumur þá var náttúrulega bara vinna þar og svo fótbolti. Já, reynda þegar maður kom heim á sumrin og hitti hann sem lítinn polla þá var svo sem farið út og hann vildi sýna mann eitthvað og eitt og annað þannig að það var alveg gert, það er alveg hreinu. En hann svo sem var að dútla þetta meira með hérna yngri bræðunum Bjarna og Jóa en hérna þannig að ég var kannski var nú gamall fyrir að leika mér of mikið. En þeir voru hins vegar mjög, og sérstaklega Bjarni, mjög duglegur að kenna hann. Og hann var mjög, það var mjög gott að kenna hann. Það þurfti bara að sýna honum þetta einu sinni þá gat hann gert það. Hann náttúrulega læriði á að greipa allt sem hann sagði við hann þar maður yngri. Og ég sagði ykkur með hann hvort það var yngrar í 5. flokk eitthvað svoleiðis, að ef hann ætlaði að vera alvegur fótboltamaður þá var hann kunni að sparka með vinstri. Og þá sagði hann bara, já Bjarni, hvernig á ég að æfa það? Og svo fórum við út og vorum að sparka og ég var búin að sparka 2-3 sinnum og hann sparkaði svo 2-3 sinnum og svo bara á 4/5 sendingu þá var vinstri nánast orðinn jafn góð hægri og svo hélt hann þessu áfram allt sumari og þessu hefur hann svona búið að ennþá og þetta svona kannski lýsir honum ágætlega. Það var aldrei gefin eitt eftir og Björn Bergmann þurfti bara að hafa fyrir hlutunum eins og ég þegar ég var að glíma við mína eldri bræður en auðvitað fékk hann kannski aðeins
aðeins meiri slaka heldur en stríðin á milli mín og Bjarna því að það er bara eitt ár á milli okkar, en við létum hann alveg hafa fyrir því. Nei, þú leyfir aldrei neinum að vinna, sko. Menn þurfa að læra það að það þarf að takast á og tapið á að efla menn í að vilja gera betur og vinna. Þannig að það hefur aldrei verið upp á borðinu að leyfa ykkur að skora eða vinna, menn eru að hafa fyrir hlutunum. Mjög skemmtilegt að við náðum að vera þannig þrý saman í skagaleiðinu og svo við hálfbróður í hináttina sem spilaði með okkur á þessum árum líka, þannig að þetta var mjög bræðravænt lið á þessum árum, þannig að þetta var virkilega gaman og fyrir mig svona síðust árunum mínum að ná að svona starta hans ferli og kveðja minn fyrir og koma honum út. Svo endaði að selja hann til Lilleström í Noregi haustið 2008 þegar ég lagði skóna hilluna, þannig að þetta var svona ágæti svingur fyrir mig. Þegar leikurinn byrjar, þá einhvern veginn verður þetta bara eins og hver annar leikur og bræðir manns eins og hverjir aðrir hérna, félagar inn á vellinum. En auðvitað er þetta gaman og maður náttúrulega þekkir á vel og nær vel til þeir og oft skilur maður hvað þeir eru að hugsa og hvað þeir vilja gera. Þannig að það er kannski svona dýpri tenging sem er nær, en maður er bara lítið að hugsa að þetta er nú bróðir minn sem er þarna að gera eitthvað þarna, þannig að maður svona lítur á í leiknum sjálfum svona alla eiginlega sömu augunum. Já, sko, ég, Bjarni og Jói, við byrjuðum allir landsleik í Albaníu og það er eini leikurinn sem við náðum að byrja saman. Það var ég bara 20. landsleikurinn minn og hérna, þannig að það var mjög gaman að hafa náð þeim áfanga. Á þeim tímapunkti fannst manni það kannski bara voðalega eðlilegt. Við vorum allir úti í atvinnumennsku og vorum að spila hérna í ágætis liðum og vorum í landsliðinu, þannig að okkur fannst þetta, eða mér á þeim tíma fannst mér þetta kannski svolítið sjálfsagt. En núna þegar maður er hættur og búin að leggja skóna á hilluna og horfið tilbaka, þá er þetta svakalega stór stund og stund sem að hérna, ég er allavega sjálfur persónulega virkilega stoltur af að hafa spilað með tveimur bræðrum mínum í landsliðinu og verið í byrjunarlið í keppnisleik og það var náttúrulega frábær stund þegar maður horfir tilbaka, en það er náttúrulega líka svakalega skemmtilegt að við skulum vera fjóri bræðirnir sem eru allir búin að spila fyrir A-landsliðið og allir búin að skora fyrir A-landsliðið, þannig að það er líka svakalega skemmtilegt. Ef þú þorir ekki að brjóta formið bróðir, hvernig ætlar að standa aftur storminn bróðir? Ef þú þorir ekki að fara út fyrir normið bróðir, hvernig ætlar að standa aftur storminn bróðir? Hey! Annars eru þeir ekkert þannig, þeir eru ekkert að metast. Ég er náttúrulega með mestu hæfileikana sem fótboltamaður, það sé ekkert að líta fram í því. Doddi náði hins vegar mjög flottum árangursfótboltamaður og Jóhannes líka, en það, hvað gerst snertir hæfileika í fótbolta er ég með vinninginn. Tölfræðilega sé að þá er ég bestur, en út frá því sem Björn er afreka núna þá held ég að mín tölfræði með í sín lítils. Besti leikmaðurinn, þá hérna er svarið ósköp einfalt, mér finnst ég er langbestur. Ætla sé ekki reykurinn úr síldarverksmiðjunni. Nei, ég veit það ekki. Það er eitthvað hérna í umhverfinu, það er eitthvað á skaganum, það er þessi hefð. Við erum náttúrulega hérna á Jaðarsbökkum og við Akranesvöllar sem að titlar hafa unnist og það er svakaleg saga hérna, bæði bara fyrir liðið, fyrir ÍA og eins bara hefð að það skuli menn spila fyrir landsliðið, komast í atvinnumennsku. Ég held að sé kannski ekki endilega eitthvað í vatninu eða matnum, en það er kannski svona uppeldið, fótbolta uppeldið sem að skagamenn fá bara í bæjarfélaginu, það hjálpa til. Ótrúlega teknískur og mikill leiðtogi innan hópsins og hugsaði mikið litla manninn, það var allir vinnir. Það er hjarta sem hann skilur alltaf eftir. Hlýja mér alveg rosalega að sjá hann að hann gaf kosta sér eftir landslið, að sjá hann á vellinu um þetta, hann eins og allir sjá sem að horfa á íslensku landslið í dag, hann á fullt erindi þar. Og þótt hann gaf ekki kost á sér, það var ekki það út að hann hafði ekki áhuga á landsliðinu, hann var bara ekki tilbúin í það og ég er hrikalega ánægður að sjá hann enn í dag. Ég hugsa að ég tali fyrir alla skagamenn þegar við segjum það líka að við séum alveg fáranlega stolt að hafa skagamann í A-landsliðinu sem er að fara á HM og þetta skiptir félagið hérna gríðarlega miklu máli
og að við getum bent okkar iðkendum á það ungum strákum og stelpum að við eigum fulltrúa á heimsmeistaramótinu í fótbolta. Þetta hjálpar okkur og þetta eflir vonandi okkar iðkendur, okkar krakka til þess að láta sig dreyma stórt. Fór náttúrulega til Noregs og svo til Englands og svo til Danmerkur og svo aftur til Englands og svo til Noregs og svo til Rússlands og þannig að hann er búinn að fara við það og hann er mjög ánægður í Rússlandi. Hann er bara elskar Rússland og hann hlakkar svo til að fá okkur út til að sýna okkur hvað þetta er flott land. Bara það er allir að óska okkur til hamingju við að... bara... Veitum við hvernig maður að taka þessu? Nei. Öllu þessu hóli? Nei. Þannig að þetta er, já, mjög sérstakt. Mér finnst bara óbúslega gaman að fá að taka þátt í þessu. Ég fæði lýsa hérna leikjunum á RÚV sem mér finnst alveg stórkostlegt. Mér finnst óbúslega gaman að fá að tengjast þessu á einhvern nátt og í gegnum Björn og svona alltaf þekki maður strákana líka í liðinu og heimi ágætlega og svona. Þetta er bara óbúslega gaman og maður stoltur og þakklátur fyrir að fá að vera svona nálægt þessu. En ég er óbúslega montinn af þeim. Maður horfir allar hreyfingarnar hans. Og maður sér hérna frá leikinn og horfir maður meira á það sem hann er að gera. Þetta er mjög erfitt. Mjög. Ég fæ svo mikið hjartslátt og þetta er bara, já. Mér fyndist eiginlega betra að sitja heima og horfa út í sjónvarpinu. En ég mæti. Já, eins og hann gerir allt. Hann nær að hreinsa hugann óbúslega vel á milli, hann flækir þetta ekki mikið, það fyrir lítið stress, ég hugsa hann sé nú ekkert stressaði fyrir því að fara á HM. Hann er hérna, já, ég held að hann leysi það betur heldur en okkur af okkur þrem hefði gert. Ég held að hann er að nálgast það bara út frá sínum karaktereinkennum og ég hef fulla trú að muni gera það. Hann á bara að vera hreinn og beinn í sínu, leggja sig fram, gefa allt í þetta eins og hann ávallt gerir. Og eins og ég segi, bara loka allt í kringum þetta og ég treyst honum fullkomlega til þess vegna þess að hann hefur verið þannig í gegnum tíðan, hann hefur náð að fókusa á þetta því hann hefur rosalega gaman að þessu, hann hefur gaman að því að vera í liði, hann hefur gaman að leggja á sig fyrir aðra og ef maður gerir það út í HM þá á hann eftir að blómstra og hjálpa liðinu ansi mikið. Ég myndi segja við Björn núna ef ég ætti akkurat að vera hérna senda þessi orð til hans nákvæmlega þessu stundu þegar hann er að fara á heimsmeistaramótið er bara það sem að mér finnst virkilega um hann að hérna hann er að hafa fulla trú á sjálfum sér farandi inn í þetta verkefni alveg sama hver andstæðingurinn er. Hann er að mínu mati fótboltamaður á heimsmælikvarða, hann hefur styrk, hann hefur hraða, hann hefur tækni. Fara inn í heimsmeistaramótið alveg fullur á sjálfstrausti, keyr inn í það fulla ferð, hann á eftir að standa sig vel. Ég held að við getum lítið ráðlagt honum þegar að kemur að þessu, en ég meina hann er að hann er svo slakur að það þarf ekkit að vera Nei. Ekkit að segja honum neitt, hann veit alveg hvað hann á að gera. Skoð